stavite. Stavi. Ajmo dalje. Stavi. Dva. Dalje. Ajmo. Dalje. Stavi 4. Ti si samo jedan stavila. Stavi 4. Ti si zaboravila da stavljaš. To. Mi to je zaboravila. Koliko si stavio? 3. A koliko treba? Dobro. Vuče, koliko si ti stavio? 3. A treba? 5. Aha. 4. Da sam ja stavila. Dobro. Idemo novi broj. Tako. 5. Čekajte. 4. Sada. 5. A na engleskom? 5. Stavljajte. I to. Evo, Dimitrija pogleda što stavila. Dobro je. Sljedeći broj. Ja više nemam meta. Donesi još. Sljedeći nam broj. Aco, tvoj je sljedeći broj. Stavi broj 6 tamo. Ivana, ti će da ti donesem više. Aha. Šabi. Ko će da popravi? Gde je mesto? Ja. Dimitrije. A ja sam. Ajde. Nije, ovdje je. Tu je bilo. 80. Nije 6. 60. Tu je. Ajmo svi zajedno da kažemo na srpskom. 6. A na engleskom? 6. Stavljajte 6. 0. 6. 6. Valik rekla 0. 6. Stavila. Ajmo. Sljedeći broj. 7. Stavljajte. Koliko si ti stavio? Si stavio 7. Koliko to? Dobro, sljedeći broj koji je? Ja stavio 5. 6. 8. Ne. 8. 8. Ajmo, stavljajte. Čekaj. Stavite 8. 9. Na engleskom? 9. Bravo. Stavljajte 9. Svako sebi da pazi. Milice, koliko si stavila do sad? Nešto si propustila. Koliko si stavila, Milice? Pogledaj, izbroj. Sačekaj malo. Prebroj. Ajde, izbroj, molim te, naglas da znamo. Ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bravo. I posljednji broj. 10. Stavljajte. Ja imam jednu višku. Ja stavim 10. Imam 100 višku. Hoćemo da pozdravimo drugare? Da. Ajde.